Okay, die Computerstation. Kimmt der schun widder? Des unsichtbare Gesindel. Nein, draußen bleiben. Na, mein Kumpel, Körperteile schmeißen verboten, gell? Des hilft nix, mit Körperteile zu schmeißen. Was? Der Fummler. Was? Der schießt doch. Hier nimmer. Ja, sollt ich mich orientieren, gell? Die rote Keycard. Achso, mir kennen gar nimmer aus. Die gelbe Keycard. Die dät aa führen. Fehlt ja grad noch die blaue, ha? Wo bleiben sie doch? Wer noch? Pass auf, die rote und die gelbe Keycard. Wart schun mal, gell? Scheiße. Komm mit, die gelbe Keycard. Zwischen dem ganzen Blut. Was haben wir für Schüsse dauernd? Verhungert. Die lästigen Deiwel. Wer? Macht der nimmer. Blaue Keycard. Die is aa noch. Was is da? Was? Wo is des? So, bei mir schaut's aus mit einem Medikit. Mann, ich bin ein bissel angeschlagen. Das kann schon mal passieren, gell? Ja, was war denn das jetzt schon? Ich hab mich umgebracht. Scheiße. Das war von vorne. Ja, ich merk schon, gell? Sie machen ernst. Aber richtig. Ja, pass auf. Die gelbe Keycard, die war da oben, gell? Ja. Rein ins Gefecht. Komm, jetzt nervt doch. Wer? Wo hier, du, gell? Ja gut, die gelbe Keycard hammer widder. Des heißt, wir gehn widder do eini. Ladies. Tritt ein, bringt Glück herein. Ja, bin ich blöd, hä? Oder des unterlossen. Noch eener, hä? Jetzt müsse die. Wo muss ich hi? Blaue Keycard. Nein, lad du widder noch. Scheiße. Ich hab grad drei Lebenspunkte. Zefix. Medikit. Scheiße, es gibt nix mehr. Do is eens. Medikit. Ja gut, des muss jetzt beschlange, gell? Hilft nix. Scheiße, lad er widder noch. Jetzt hab ich noch een Lebenspunkt. Oh. Des glaab ich, schaff ich nicht, hä? Oh, der lebt noch. Noch leb ich. Mit dem letzten Lebenspunkt, gell? Oh. Jetzt lad der noch. Nein. Ja gut. Ich hab mich pulverisiert. Scheiße. Hier widder. Alter, nerv nicht. Bin beschäftigt. Oh, bin ich blöd, hä? Und, ja gut. Mein Gott, ich hab mich ermordet. Die Railgun. 10 Schuss. Oh Mann, nix. Nemme die do. Hilft eh nix, gell? So, Mann. Des is e Begrüßung do, hä? Die nemmen's aber genau. Halt mal die Schnauze, Mann. Einmal links und einmal rechts. Und ja, er springt. Er springt zu seinem Vergnügen, gell? Hallo, do bin ich. Der is aa do. So emol. Und die gelbe Keycard. Okay, Buam. Es ist Vorsicht geboten. Allerdings leichter Socke. Jetzt hört der Schuss da. Die steckt Nummer. Awwer da. Scheiße, Schürla. Wie schaut's da aus? Geil. Jetzt hab ich den Raketenwerfer, oder? Pass auf. Jawohl. Hier, pass auf, jetzt steigt die Party. Wer schreit? Pass auf, blaue Keycard. Let's fetz. Moment, da kommt noch was. E bissel Nachschlag. Zu viel Nachschlag. Ja, sogar die Droge. Ja, mein Schüler kämpft bis zum Schluss. Und noch viel weiter. Moment. Problem mit Nochladen. Ey, so, mein Schalter. Hinauf zum Schalter. Wo is einer? Ja, bald mehr. Ey, Säcke. Ja, das war toll, ha? Mir selber aufs Hirn geschossen. So. Ende im Gelände. Noch nicht ganz. Der mag's noch wissen. Jetzt weiß er's. Aus der Bahn. Nein! Ich bin schon wieder knapp bei Lebenspunkten, gell? Muss ich zugeben. Was hat er davon? Medikit, wo is eins? Komm, die lebt noch. Ja, nimmer. Ja, nicht mehr. Der Bruder auch nicht. Was? Kein Medikit? Sie geizen. Ja gut, sie haben mich zerlegt. Scheißdreck. Aber mit dem Song, es wird kompliziert, gell? Man merkt schon. Nein, draußen bleiben. Geschlossene Gesellschaft. Zugang nur für Bayern. Oh. Das waren die Eier. In den Schädel. Mehr. Ach so, war der letzte Krieger. Rote Keycard, jetzt brauch ich erst einmal die gelbe Keycard. Mehr. Mehr wieder. Scheiße. Jawohl. Wieder mal die gelbe Keycard. Na Scheiße. Ich sollt öfter mal meine Waffen durchlonen, gell? Mann, ich will das nix sehen. So, oder so. Ja, genau so. Stirbst du schon oder schreist du noch? Hm? Okay. Gut, nicht doch. Der sitzt in der Gegend rum, gell? Ja, pass auf, der Raketenwerfer, da is er. Abwärts. Ja, pass auf, jetzt muss ich. Wo muss ich hin? Blaue Keycard. Gehn mer durch. Immer die gleiche Problematik, gell? Wer? Leute tot. Moment. Raketenwerfer. Oh, da haben wir so gesessen, ha? Ja, pass auf, der Schalter. Wo? Was? Rein von hinten. Ja, pass auf, da hinten hat nimmer zerlegt, gell? Aber den packen mer's. Glaub ich zumindest. Diesmal packen mer's. Ja, nimmer. Jawohl. Ein Medikit. Schaut nur dumm aus. Schießen, gell? Was ist denn da los? Nein, der kommt wieder her. Geh wieder unten hin. Ja, da haben wir so gefetzt. Im Karton. Ja, pass auf, jetzt hol ich mir die blaue Keycard. Ja, wo kommt denn der her? Oh, ich hör den schon. Do hat er mich kennengelernt. Und do die rote, jawohl. Die rote und die blaue. Wie komm ich do owe? Scheiße. Die blaue Keycard. So, mir wollen die auslassen. Wo is er, hä? Er schleicht unten umeinander. Pass auf, die rote Keycard. Die war do irgendwo, gell? Die war die blaue. Rot. Was is die rote? Linke. Das war's aa net. Scheiße. Wo war die rote? Do sin mer gekommen. Ah, do war's. Ah, do schon her. Genau zur blauen. Und dann da ich sagen, auf zur blauen. Pass auf, die blaue Tür. Die war doch do drin, gell? Irgendwo. Blaue Tür, melden Sie sich. Oh. Warum sind die ausgelassen? Ah, do is. In den Arsch. Das hat er gern. Ja, so, die schreien wieder. Die schreien um die Wette. Hier. Scheiße, noch einer. Einer ballert noch. Der ballert nimmer, gell? Der kann nimmer. Ich mein, der hat sich aufgelöst. Wo sind diese? Scheiße, es gibt Nachschlag. Nachschlag. Wohin damit? Den vertrau ich schon. Weiter nicht. Jawohl. Komm, wir machen noch. Oh, da hinten ist die Tür. Wir haben's gleich. Scheiße, wieder bewohnt. So gut. Okay, wo sind wir? Ja, um Gottes Willen. Na gut. Problem hat sich schon gelöst, gell? Wo sind diese? Hallo Ladies, hier wieder. Los, Köter. Geh her, du Köter. Treib dir die Faxen aus. Jetzt sag mal, gibt's en Bossfight oder was? Schau dir das an. Es stinkt nach Bossfight, gell? Okay, Bossfight, here we go. Wo bin ich jetzt? Oh, mein Gott. Warte, wo bin ich? Ich bin tot. Ich merk schon, gell? Weit bin ich nicht gekommen. Besonders weit sind wir nicht gekommen. Da darf gleich nochmal. Das packt man schon, gell? Irgendwann. Was sagt er? Keine Munition mehr. Na gut. So, Mensch. Das Gesindel da. Toll, bin ich gleich tot. Jetzt kommen sie allerdings auch noch. Ja gut, ich weiß ja nicht, kann ich da springen, ha? Oder ist das Lava? Ich weiß gar nicht, gell? So, Mensch. Alter, Muni. Und die Railgun. Oder? Na gut, nehmen wir die hier. Bei der wird probieren wir aus, ob ich da hochspringen kann. Schon, gell? Das ist gut. Mann, so bin ich so eingeengt. Nein, geh weg da. Okay. Das heißt, jetzt können wir uns um die Gegner kümmern. Ich glaub, so schwer sind die gar nicht, gell? Ich muss grad ausweichen. Was ist das? Alter, warum? Ja und? Was ist los hier, ha? Wow. Was gibt's denn da noch? Ein Marine. Ja gut, ich bleib mal sagen, der ist tot. Und jetzt muss ich. Wo muss ich hin? Da rein. Da geht nicht hin. Da rein.